Johan a lian 15, a neu 1 pan 8, tak ciang a 16. I vekpi a sim nuam hi hang ei. I vekpi in ding ni in ah sim ziahziah ni maw. Na mai uh ah, ahi zong na nung uh ah zong Lai Siangtho na om in ci ei, laimai 145na Lai Siangtho thak ah. 145na maw. I man le, i muh kim le sim ni maw. Khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in, kei pen lenggui taktak ka hi a, ka Pa pen lenggui lo neipa ahi hi. Amah in a gah nei lo ka hiang khempeuh satkhia a, gah a nei hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi. Note tungah ka hong thugennate hangin note a siangtho na suak khin zo uh hi. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong no tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. A hiang pen a gui tawh kizom kei leh gah a gah theih loh mah bangin note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. Kei tawh a kizom lo mite pen lenggui hiang bangin kipaikhia in keu tum hi. Tua bang hiangte meikhuk sungah kilawnin a kangtum hi. Kei tawh na hong kizop uh leh note sungah ka thu a om nak leh minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh kilang ding hi. Ka Pa in, oh, sorry, 16na paisuk suak vo, a nuai pen ah, note in. Note in kei na hong teel kei uh a, ahi zongin keimah in note ka hong teel a, note va pai-in a kimang tawntung ding gah a gah dingin ka hong seh hi. Tua ahih manin keima min suangin Pa kiangah na nget peuhpeuh uh hong pia ding hi. Tua hi a, note kong thupiak in khat le khat na ki-it un cihna ahi hi. I sim Topa kammal i tan ciat in Topa in thupha hong piaksak hen. Tu kik nei leh. Ai le, zani Jubilee sa kham i tak ciang tuni pen lenggah tawh meh leuleu ding maw, i dang keu ahih takteh ci ni. Lenggah zu ci leng lah, a lungkim lo om kha leng maw, lenggah zu ci ken in lenggah tui ci dan na ngaihsun vo. Ina, tuni-a i thulu pen gahna hi na, gahna cih bel tel nu cin a hiang ei pau in na zak cil nau zong hi thei inte, ken zong ka ngaihsutsut leh gahna hi ci a ngaihsun e maw. Gahna in, gahpha gahna, gahpha gahna cih dan hi leh bel lem in gahna cih lian bel i gen takte thei hangin a hianga om lian khol lo maw i pau a. Ahi zonga gahpha gahna cih mawk pen gahpha lo zong gah thei cianga gahpha gahna cih zong lem tuan lo zel e. Gahna hi mawk hi. Tua gahna pen Topa Jesu in ah lenggui tawh, lenggah i a gah dan tawh a na gentehna thu tuni takin ah gen nuam hi hang. Ina, Pasian thu i cih pen Pasian kammal thupi hi cih tam veipi tak i gen hi ina, no zong na zak cim phial ding. Tua mah tawh kizui ina tuni taka i gen dingte zong Pasian thu mah hi ina, tua Pasian thu manpha hi i cih teng pen tuni-a ken nai lang sung maw, minute 45 sung maw khawnga kei study na dan teng ken a toma hong hawm ding. Tua pen no nai lang sung minute 45 sung khawng na ngaihsiam uh leh no a hampha hi ina, na ngaih tuan kei uh leh zong, na ngaih tuan kei uh leh no a hamsia takte, na ngaih kei uh leh kei kiginna teng zong a mawkna tawh a kibang e. Kei a dinga zong saklamte pau leh ka na lo ei ve. Maw, kimanna om lo tawh kibang ei ve. Tua i tak cianga i gengen dana, i neu tunga kipan Sunday school pana i pau thei a kipan Sunday school kikai in kikhawm den, kikhawm den. Thugenna pen tam veipi tak za. Tua Tua gen lo a lungdam bawl bekbek zong pen kum 40 bang i phak leh lungdam bawl pen i theih zawh kum 30 bang lungdam bawl thu a kigen khat vei bek kum khat in za leng zawh a pakhin. Tua i tak cianga i thu ngaih zia le i thu ngaihsut zia i ciapteh dan na na ngaihsun leu cin, hih zahta Pasian thu zah a a kigen ngai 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 inah, hun hong zang dih o cia kal khat bang hun i kipiak takte i zat theih ding a om het kei le pen na thu ngaih teng koi a om hiam cih pen. Tua pen Kawlpau zang leng a sengkhaw chiat ei ve. A tua le na thu ngaih denna pen khat bek cian lo maw leh, na gen kik ding om lo maw leh cih khat e. Nung sawn nipi ni a sia min a gen dana maw, bang khawng ei ta zumhuai lo a cih pen bang a, Mangpau khawng i pau theih loh khawng zumhuai lo zaw inah, hih tan veita Khristian hi khin inah thugen ding thei lo cih mawk pen bel a zumhuai mahmah hi hong cih ngeungau pen. Tua pen a siam a siam lo bel thu tuam e maw, kei zong a siam cih bang hi zenzen lo. A iang i gen ding i theih kul e, bang hang i nuntaknapi khat hi ven. Amen. Tak cianga tha na ngah ni khat uh, thugente khat i thugenna tha na ngahna khat uh hoihtak ciamteh din tua bek khat vei copy din gen kik lel ding hi mawk pawte maw. Takte nung lamah zong hun zat dan a lak dan kigen hi ve maw, a nam bangzah pha cia a lak dan a khel dan zong kigen hi ve. Tua i tak cianga i veka zong i hanciam ding zong deih. Ka cih bangma kei bang nitak cianga, nipi ni cianga ka sermon ding pen a thulu dante ngaihsun inah, ka lup kawma ngaihsun inah, Lai Siangtho sim kawmin ngaihsunsun inah, a hianga Lai Siangtho bu phena study nai lo. Nitak thum nitak li tua ci dana ngaihsun, ka gen nop khat pen ken ngaihsun. Tua teng a Lai Siangtho mun le a thu dan ka ngah khit takteh ni khat sitset bei a kei study kei ve. Noten phattuamna na ngah kei phial uh zonga, computer ka guanna tawh, PowerPoint a ka guanna tawh ka hun pen ni khat sitset kei bei den kei sermon khat pen. Tua i tak cianga khat veivei pen a leitung vai phial zonga ei na kinak gin mahmah inah kuaman lam ngaihsak se lo, hi se su manggawp a hiamte khat vei i hansuak dedek mawk e maw. Bang hang hiam cih leh ei a ding i study na bel ei a dinga zong bel nuam e. Study leng ei mahmah zong nuam. A hianga tua i study na pen i genkhiat kik nop maninah, i genkhiat kikna a ngai dingten bangmah na thusim lo inah, a nidanga zong amau Lai Siangtho na simsim cih khawng ahi tuan kei le pen i kikhopna zong a mawkna hong suak ve maw. Tua i manah i hanciam nading ka deihna hinah tuni takin zong na cep a diaka ken a gen pen siam ziahziah lo i tak cianga na ciapteh theih nading un cinah lim tawh ahi zonginah outline tawh ahi zong lai tawh gelh leng pen i mitkha luai deuh ve. Tua i cianga hahkat tangtang kei ve. Gen suk ziau leng bel bai e. Inah na na kisin leu cin, lai-a gelh lo din na ut bang teng un na gen pen uh nambat khat nai ve. Tua na gen sawm teng mah lai-a gelh sawm in a ciacian gelh sawm le teng kigelh thei nai lo hi ve. Sen khat hun tampi piak kul leuleu. In tua dana i kisin toh tak cianga haksa deuhdeuh e maw. Tua i mana ka gen nopna deihtaka kiging inah i hong gen takteh na thangahna uh zom ding, na thangah lohna uh zom ding mate. Pawlkhat bang pen hun i zat ding cianga biakpiakna mansan paikhia hinan mawk e maw. Tua dan khawng i tak cianga i upna zong bang a ci tam maw cih khawng khat i lungsim ah om duaiduai e. Tua i mana tuninah i biakpiakna phatna le biakpiakna i piakna zong phatna le biakpiakna thupi mah. Tua khit takteh Pasian thu i zakna, Pasian thu a i kigennate zong i biakpiakna khat mah hinah, tua zong a thupi mahmah, thupi sim loh ding hi tuan zenzen lo. Biakpiakna mantai vil cih bang om thei lo e maw, worship khit tak cianga. Tua i mana a vekpi a i thupisak ding cih a masa in deih in le i kiginna pen a mawkna a suah loh nading a kuamah peuh inah mal khat mal nih i phattuampih ding a deih ngiat hi. Tentan khawng pen kineih neih kineih neih inah khat veivei ngaihsun leng hih zahta tentan kul den maw le cih khat a om e. A hianga a tawpna ka ngaihsut ah i zak khempeuh kizui thei khin lo le kiciamteh kha lo ahih tak cianga a kigen sasa mah tentan kikin ngai kik kha in i zakzak tak cianga tua sunga 100 bang kigen le nih le thum na man kha, tua tengin en nuntak pen hamphat lawh cih dan ei cia. A kisam den mah hi cih lama ngaihsun kik bilbel kei ve. Tua ina tuni takin a zong i ngaihsut theih ding ina, a tom ina a lai dan na kikum en to ziauziau ni ina. Ina lenggah tawh kisai ina, i Lai Siangtho sung i et takteh, hih tawh kisai pen ka teelna deuh bang hiam cih leh tutung ina, i VBS ding mai nipi ni kik ei ve maw? Mai nipi, mai kal kik, Friday, Saturday, Sunday hi ina. Tua lai-ah zong, nu le pate na i tate kha i tak cianga i pai loh phamawh mata. Nu le pate a di om kei leh pam mai ei tak cianga ina ei zong i pai cianga lah an ne lo a kipai hi mawk ei cianga an khat i vaihawm kei leh piang lo ei cia pawlpi in zong an kivak hi den pawlpi bupa. Tua i takteh pawlpi bupa thusinna i tuam neih sang tua VBS ah khangham lamte na thusinna nei le hang kikim zaw ahih takteh, pawlpi thusinna dan tawh a zom hi vet ni ci-in ah, nasia tak ngaihsutna om ahih manin ah tutung in ah Sia Pau Do Lian maw, Dr. Pau Do Lian i sap hi in ah amah hong pai thei ding maw. Tua zong i hamphatna pen nitak nai 10 kim khawng a lai ka gelh leh ihmu nai keng ei ci ciang a hopih, ka hopih leh nana ka schedule na en dih ning ei ka man hiam ci-in hong en in. Hong et tak ciang a bangmah nei kei bilbel ing in ah hong pai thei mah ning ei ci e. Ciang a dente nai lang khit khawngte hong sam kik in, sia den a ka cih pen ka mangngilh kha hi in ah ko kiangah ko zong tentan a nei den Sia Muan a ka sap uh hi lian in ah lem kei deuh le kilawm ve hong ci. Ka lai ken ka lawmte teng den mahmah zasak mang khin ka cih leh ci. Tua le nang a tentan pia ding maw ka cih leh ken bel pia lo ding, siapa bek piasak ding ci. Tua le bel lem le le nang sia dang khat zong nei teh ka cih leh na lawmte zong na zasak khin mawk nei leh hong pai lel mah ning ei leh ci kik leuleu maw. Tua kei leh thei lian le bel a kipelh lian ding in ah Pasian deihsakna khat mah om in teh cih zong tua zong gen nuam hang in ah. Tua i thubulphuh pen Kha Siangtho letsong, Kha Siangtho gah hi zaw hi maw. The fruit of the Spirit hi in ah nungkal sawn in ah zong tua vai tawh kisai khatvei gen hang in ah i gen nop in ah Kha Siangtho gah le tuni a i gen ding Topa Jesu in gentehna gen lenggah mah zong pen tua Kha Siangtho gah mah tawh a thu a kizom hi in ah i tel theih nading a Topa Jesu in ah i mit in, i mit kha a luai theih nading a lenggui tawh hong gentehna, lenggui a gah tawh hong genteh hi cih tua tungtawn a tuni tak zong a gen beh nuam hi hang in ah i Sunday School lo deuh i VBS a dingte zong nih veina bang a pal lep dan a kingaihsun. Hi in ah i Lai Siangtho mun i etsuk tak ciangin ah a khatna i muh theih le a thupi penpen bang om hiam cih leh lenggah pen a gah theih nading a a hiangte pen a guipi tawh a kizop kul cih. Tua pen ensuk le hang mun tampi tak a om suk e. Ensuk le hang mun tampi tak a om in ah tua pen kizopna a bulpi hi. A hiang pen a guipi tawh kizom kei leh si ding hi ziau le le maw. Si ding hi ziau in ah si le gah thei lo ding. Ei cia a gah theih nading a, a hin theih nading a a guipi tawh a kizop den kul hi cih nambat khatna hi in ah. Hih pen tom gen ziau ni in ah kizopna i cih pen, connection i cih pen a lenggah guipi le a hiangte a kizop tak ciang a a hiang tung a lenggah hong gah ahih tak ciang a hin phot kul, tua khit takteh hong gah thei pan hi cih. Tua ahih manin ah a kizopna thupi ngiat. I nuntakna zong Khristian nuntakna i gah theih nading a bang Jesu tawh nasia tak a nambat khatna i kizop phot kul maw, kizop phot kul hi cih. Tua pen thupi masa, thupi mahmah le a masa penpen, step masa penpen hi in ah Jesu tawh kizom lo in ah bangzah ta in hiang in ah tua gah pen kigah thei lo hi cih. Nambat khatna hi in ah a thupi penpen hi ci-a i ngaihsut ding. Thu khat panin gen hi le hang in ah Jesu um a, Jesu Khazih honpa le gumpa a i san kei a leh, Jesu sungah nuntakna i neih phot kei a leh hih gahte kigah thei lo hi, cih genna hi in ah, tuni in ah a gupna thu lam pan zong i zak den ahih manin ah a kigen nawn lo hi zaw in ah, ahi hang gupkhiatna pen a bulpi hi cihna hi, connection pen. Jesu tawh i kizop phot ding, hinna i neih phot ding. Tua lo in ah gah pha, gah kigah thei lo hi cih nambat khatna penpen hi. Nidang a inn lam a tangthu a kigen, galkapte khat Kawlgam khuasung pan a hong ciahto in ah, aman pen hih meitangte pen a khaute mu in, a meibalhte mu ziau ahih ciang tua teng thuah le a tang ding sa ahih ciang a, pawto ngeingai in khua tun takte a khau teng thuah in ah, takte a meibalhte a thuah ngeingai le tang lo cih khat nidang a kigengen zai ve maw? Tua pen amah hih khawng a i thuah ciang a a tanna pen amah a kizopna khat om in ah, a bulpi tawh kizom in meiphualpi khat tawh na kizom ahih ciang a tang bek hi in ah, i khualam khawng a meiset la om lo, electric mei la hong pai lo khawng a, tua a khau teng le a na khat i thuah mawk hang a cikmah tang ding hi lo e maw? Tua bang mah in ah i tan theihna, a tan theihna ding a a bulpi tawh a kizop a kul bangmah, lenggah pen a gah theihna ding a a hiang pen a guipi tawh a kizop masak kul. Tua bangmah in ah ei zong Khristian nuntakna gah i gah theihna ding in ah Jesu tawh kizop phot kul, Jesu sungah nuntakna i neih phot kul. Tua lo in ah gah kigah thei lo hi cih tua nambat khatna ci ni in ah tom gen ni. Ka gen nop penpen ahih leh bel hih nambat nihna hi in ah, lenggui hiang nam li ci in ah, lenggui hiang, lenggui hiang mah i ci tam maw? A hiang mah cihte maw? A gui neu pen. Lenggui hiang nam li hi in ah, hih lai-ah a hiangte i omzia i et takteh, nambat khatna, a neu khatna, li ahih takteh khatna bang ci? Gah lo. Tua a hiang pen gah lo. Gah thei lo hi ci ve. I Lai Siangtho in ah a gah lo hiang khempeuh kisattan ding ci maw? Tak ciangin ah a neu gukna, keima sungah a om lo mi, amaute pen kisattan ding hi, kipai ding hi ci. Ahih manin ah lenggui pen a suanpa in ah a suanna a hang pen a gui pha ding in ah, a teh khawng hoih ding in ah, ni lim ding, ni liap ding, ahih kei leh lopa dep ding maimai a a suan hi lo in ah, gah ding in tua a gah kine thei ding in ah, limsakna i dong gilvah laivahna piangsak ding cih ngaihsutna ahi ve, a suanpa a. Ahi zongin ah hih nambat khatna pen tua a lenggah pen, a lenggui pen, lenggah i cihteh a gui hi zaw in ah, a gah ci kha mawk hi teh. Le a lenggui pen gah lo. Nambat khatna a gah lo thei a om lua hi cih nambat khat hi. Dena a tungah i gen, Jesu tawh kizom lo maw leh ci leng kizom. A hiang gah thei lo. Bang tawh kibang hiam cih leh, gupkhiatna sang in ah a hiang a, a gupkhiatna pen a nuntakna picing thei mahmah lo. Tuate nam pen a hiang tawh kizom tei napi in gah lo, gah thei lo. Nambat khatna hi. A hiang a, a suanpa a neipa i deihna hi leh a gah ding a deih. A hiang hih pen a masa penpen lenggui hiang nam lite lakah nam khat pen a gah lo hiang, a gah lo hiangte cih om ei ve maw? Tua manin ah hih pen gah lo hi ci. Tua gah lo cihna pen a nuai-ah gukna en lehang tawmcik khat gen lai vet ne hi gukna. Kei tawh a kizom lo mite pen lenggui hiang bangin kipaikhia-in keutum hi. Tua bang hiangte meikhuk sungah kilawnin a kangtum hi ci. Hih pen i ngaihsut mahmah ding khat om in ah, upna a tuamtuam zong om e. Tua le Jesu a guipi Jesu tawh kizom khin napi in a gah loh tak ciangah tua gah lo teng pen kisattan in meikhuk ah kipai ci leng, tuate pen hell khuk sungah a kipai a, a kangtum ding nam ei tam cih khong om e. Tua tungtawna ngaihsutna ah khatna bang om hiam cih leh gupkhiatna kitan thei cih hong pai hi ve tua lai-ah. Bang hang hiam cih leh amah tawh kizom napi in a gah lo ahih tak ciang tua a gah lote pen kisattan ding a, meikhuk sungah kipai ding hi ci. In kihaltum ding hi. Tua ahih takteh gupkhiatna kitan thei hi inteh, i gah kei leh hell khuk kitung ding hi inteh cih upna khat om ei ve. Takteh a nihna leuleu ah vantung i tun ding tak cianga, vantung i tun takteh i thaman i san nading tawh kisai-ah i thaman san ding om lo. Tua teng khempeuh Lai Siangtho in ah mei tawh kizet dinga cih om ei maw? Tua a cihna hi inteh ci-a upna zong om in ah. Takteh a thumna upna khat leuleu ah bang ci hiam cih leh, hih pen amah tawh a kizom lo hiangte pen kisattan i cih takteh a tungah en leng a neu nihna kilang ei ve. A neu nihna bang hiam cih leh, amah in gah a nei lo ka hiang khempeuh satkhia, gah a nei hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi ci. Tua lai-ah a gah lo hiangte a sattan khiatna pen a dangte hoihtaka a gah theih nadinga a kipuahna hi ci. Tua in ah bang gen nuam hiam cih leh, i nuntakna sungah mimal khat ciate i nuntakna, na nuntakna nang pen Topa dinga na gahna mun om, na gah lohna mun zong om hi ci ve. Tua ahih manin ah tua na gah lohna munte pen Pasian in ah hong hahsiang in ah hong bawl pha kik, hong puah kik in gah theih nadingah hong hanciampih hi ci. Tua ahih manin ah hih thum teng lakah a tawpna pen mi tam pen in ah a up penpen uh thu khat hi. Tua ahih manin ah a gah lo hiang, i ngaihsut cianga gah lo hiang cih mawk pen ci-in ah ngaihsun leng thangah huai het lo hi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, naupang khat suak in a suah tunga kipan dam lo, an zong ne thei lo ahi hanga a pumpi tawmtawm khangsa, lupsa an kipia, mute a golpi dong a pau thei lo tampi tak om hen maw, i muhte. Tuate dana a omte pen amau a khan ding banga khang thei lo. A hiang mi mah hi veve ve. Tua dana Jesu Khazih gumpa le honpa i suah tak cianga Pasian tapa, Pasian tanu mah hi veven. Jesu Khazih sungah a suak mi mah hi veve ve. A hianga i khan ding dana khang thei lo, gah thei lo. Khat veivei bang om thei hiam cih leh, gupkhiatna i cih pen nambat khatna hi in ah, step khatna hi in ah zong thupi mahmah in ah kigen tangtang ding mah zong a thupi pen hi. Ahi zongin ah tua gupkhiatna bekbek tawh i awkcip den a, thudang ladang mahmah i kalsuan toh kei leh tua naupang a khang thei lote tawh a kibang, gah a gah thei lo tawh kibang hi hang ci-in ah zong ngaihsutna tampi tak om hi. Tua ahih manin ah ahi zongin ah a lungdam huai mahmah, a gah lote Topan puah hi ci a nuai-ah ka gelh in ah, i gah lohna munte Topan ah hong puah ding. Mimal khat ciat kingaihsun leng i gahna, i gah phat theih deuhna a nam tuamtuam ciat om e. Nang i gah phatna kei gah kha lo ding. A hiang kei gahna nang zong gah lo ci-in ah a tuamtuam a, i theihna a tuamtuam ciat om e. Ei mimal khat sungah zong a nam tuamtuam om ei ve. Tua ahih manin ah tua i gah theih lohna mun pen Pasian in ah hong puah in ah hong heuhkhiasak. Amah a deihna banga gamtat lohna a gah theih, i gah loh, gah i gah theih lohnate pen Pasian hong heuhkhiatsak in ah a gah dinga hong bawl hi cihna hi zaw hi ci. Amen. Kitel maw? Tua ahih manin ah Pasian in ah a gah dinga hong bawl hi tak ciang i gah lohna mun pen zong i gah theih nadinga tua i gah lohnate pen hong heuhkhiakhia, hong heuhkhiakhia in hong puahpha. I telna dingin ah hong siansuah i cih dei ve. Hong siansuah i ve. Mawhna khelhna hanga gah pha gah lo i ciangah tua i mawhna i khelhna teng pen Pasian in ah hong siansuah leh gah pha gah ding. Tua dinga a gah lo hiangte zong a gah dia Pasian hong puah hi cih nambat khatna hi. Takte nihna gahtei ci kei ve. Gahtei hi na, tawmtawm gah a cihna hi, some fruit. Tawmtawm gah sam. Zopau si te ve gahtei cih khawng pen maw. Amah in gah a nei lo ka hiang khempeuh satkhia a, gah a nei hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi. A gah lo hiangte zong i gah theih nadinga hong siansuah. A gah khin hiangte zong a gah semsem theih nadinga tua mah zong puah veve. Amen. Tua pen a lungdam huai thu hi. Hih lai mun san takah gahtei. Nambat khatna sanga nambat nihna hoih zaw tham. A gahtei khat om sam. Tua nangawn pen a gahtei tawh Pasian lungkim lo. Bangci a tam gah semsem nadinga Pasian hong puahto hi lai ve aw. Amen. Tua pen nambat nihna gahtei. Nunga i kigen bang mah inah na spiritual level pen koi level hiam i kicih dan maw, bang level a om hiam cih dan tuni inah kingaihsun leng. Lenggah hiang, lengkung hiang nam lite, nambat khatna gah lo, nambat nihna gahtei. Li om inah tua lakah kei koi lai a om ka hiam cih i ki-et nading. Nambat nihna gahtei sam, a hianga gah pha lo. Gah pha i cih takte gah pha guak ci leng gah hoih a cihna tawh kibang zel na, i pau a kitel lo ve. Tawmtawm gah cihna hi ve. Gahtei i cih pen tawmtawm gah lingleng sam. A hiang a neipa inah tampi tak a gah ding a deih ahih tak cianga tawmtawm a gah bek tawh lungkim lo inah tampi tak a gah theih nadinga puah pha leuleu hi ci. Tua ahih manin a nihna pen a gahtei hiangte gah tamzaw a gah nadingin puah ding hi. Tuni inah i lungkiat nading om lo, i Pasian pen a hoih Pasian, a migi Pasian, hehpihna Pasian i cihcih dana i gah kei le zong i gah nadinga Topa in hong puah. Amen. Tawmtawm bek i gah a, ama deihna zah ciang i gah kei le zong a tam gah ding hong puah veve lai. Amen. Tua ahih manin i Pasian a hoih hi i cihcihna hi. Thumna, gah tamzaw gah, more fruit. Thumna hoih semsem. Gah a nei hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi. Hih lai-ah gah semsem, tam a gah semsem nading. Gahtei, tam gah zaw. A tamzaw gah. Tua pen nambat thumna hi inah. Hih cin ngaihsun leng a thupi mahmah. Pasian i Topa Jesu i thugentehna pen a tampi a gah ding hong deih cianga a gah lote nangawn gahsak ding. A gah teite nangawn a tamzaw a gah ding. Cih damdama ama deihna bang a tung dinga Pasian in hong gel tohtoh hi inah a tamzaw gah, more fruit, tamzaw a gah nading ci. Nambat lina gah, gah ding ei pen gam hi kei inah. Gah tampi, gah tampi gah, much fruit hi leuleu. Ngana, kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi ci. Hih lai-ah a kizop dan. I kizop khit tak cianga hih lai-ah a nuai-a na en leucin a cidam singkung in gah gina lo gah ngei lo a, a gina lo singkung in gah limci gah ngei lo hi i cih takteh Topa Jesu tawh kizom leng amah pen a gina a kung hi ta ih cianga gah limci i gah ding hi mawk hi ve. A gah zong gah pha ding. Takteh a gah mahmah zong a limci ding cihna hi mawk hi ve. Amen. Tua ahih manin a cidam singkung le a cidam lo singkung cih zom inah gah tampi i gah theih nading. Hih lai-ah bang hanga kizopna i cih a bulpi a i gen kizopna, Jesu tawh kizopna inah gah theih nadinga kizopna hi. Hih lai-ah gah tampi i gah theih nadinga kei sungah hong kizom den leu cincinah Manglai-a abide a cihna om, remain a cihna om. Hih pen ka ngaihsut cianginah no na bangci ngaihsut uh hiam thei lo. Abide i cih deuh pen bel, zin khawng hong tung leh, ei inn ah hong tung leh cihte pawl abide kici ve. Takte remain i cih takte om suak, Zin hong tungsuak cih dan mah tawh in a khiatna kibang dan a kingaihsun. Hih lai-ah Lai Siangtho ah Topa Jesuh pen ei sungah hong nungta ci-a gen hi ve maw? Ei sungah hong nungta hi leh ei zong ama sungah zong a nungta, amah zong ei sungah hong nungta ci hi napi-in bang hanga kei sungah nong nuntak suak uh leh, kei tawh na kizop suak uh leh, kei sungah remain a maw, a kizom paisuak a nong om uh leh a cih pen bang hang ahi tam maw ci-in ah ngaihsutna khat hong suak hi. Tua pen bang hi ding a um ka hiam cih leh, Pasian pen gupkhiatna i ngah tak cianga Kha Siangtho i sungah hong teng in ah, Jesuh Khazih Pasian i sungah hong teng hi. Tua pen amah ei sungah hong teng. Takte ama sungah ei i ten nadinga pen ei le amah i kizopna ci ni. Dena a bulpi a kizopna hi lo a, nisim nuntakna tawh kizopna ci leuleu ni. Tua pen a tawntunga a remain den ding kisam hi ci nuam kei ve. Amen. Kitel thei hia? Tua i kizopna a pongman det kei a leh, nambat khatna kizopna bel, gupkhiatna kizopna, nuntakna dia kizopna in, tua pen bel gah pha gah taktak theih nadinga a tawntunga Jesuh tawh i kizop dan pen nisim nuntakna a remain den ding, a pongman taka kizop denna. Tua pen a gen nuam hi ding hi ci-in ah ken ngaihsun hi. Tua ahih manin ah tua hoih taka i kizop den a leh ei pen gah pha, a gah pha mahmah cihna hi. Much fruit pen gah pha mahmah a gah ding hi hang ci. Tua ahih manin ah tuni takin ah nang li teng lakah koi lai-ah na kha nuntakna om? Gah lo maw, gah tei maw, gah zaw maw, gah pha mahmah maw? Tua nam li sung lakah koi-ah om ka hiam ci-a i kingaihsut ding deih ing. Tua i ngaihsut kawm in ah bang hanga tua dana gah kul hiam ci i et takteh, dena a neu 16na, note in kei na hong teel kei uh a, ahi zongin keimah in note ka hong teel a, note va pai-in a kimang tawntung ding gah a gah dingin kong seh hi ci. Hih lai munah hong sehna, hong sawlna hi ei uai. Hih pen ka gah nop le gah lel ning e. Ka pianthak khit takteh vantung tung ding lel ning e. Bangmah kul nawn kei ei, ci-a ngaihsutna zong om thei e. A iang Topa Jesuh in ah tua dan hi lo in ah, ama sungah nuntakna i ngah a, a tanu tapa i suah leh nang pen kei pen a gah pha dinga hong seh hi mawk hi. Amen. Ama lametna hi ve. Ama lametna gah pha dinga hong seh. Tua in bang hang? Topa minthanna a kilat nading, ka Pa minthanna a kilangsak hi ding hi uh teh. Takte kei nungzui na hihna zong kitel ding hi ci ahih manin ah, bang tawh kibang hiam cih leh, kumpipa in ah, president khat in ah gamdang khat ah ambassador a sem ding, ama i appointment, ama i appointed ahi ve. Aman thu nei lai zang ahi ve. Tua gamah, tua gamah a sem ding tuapa, tuapa ci-a aman ama muante a seh kawikawi ahi ve. Tua dana Topa Jesuh in ah gah pha a gah dinga ei pen appointed ahi ve. I appointed you ci ngiat ahi ve. Appointed. Appointed hong pia ahi ve. Nang pen ambassador ding ci-a. Ei pau dan le appointed pen hih lai-ah za hong pia, hong za khangsak cih dih ve. Nang pen Iran ah embassy ding kong ci le bel, ambassador ding kong ci le bel, la lungdam ven la, lau pia ning ei cih piana om ding. Gamdang khat ah ambassador dinga president khat in ah a za khan, appointed banga tuni in ah eite pen gah pha tampi tak a gah dinga Jesuh in ah hong za khan, za hong pia ci ni, hong sehkholhsa appointed hi hang. Amen. Tua pen ei lam pana haksa ahih mana, amen ding haksa hi kei leh a lungdam huai mahmah hi maw? Gentehna in ah, den a i gen dan in ah, president pa in ah, ka lai, bangbang hi leh na theih, na theih loh kisai lo. Na theih kei leh zong na nuai-ah hong hilh ding tampi tam cin, nang pen Sen gamah ambassador ding va pai o, hong ci mawk fefa le tu lianin. La nuam mahmah dinah, la um zo lo di ve. Bang hang, i pilna in cin lo lua ih tak cianga. A iang ama hong sawl mawk inah pai leng a kisem ding hi ve. Tua ih tak cianga tua dan ngaihsun leng haksa mahmah ding napi inah tua zakhanna penah a thupi mahmah. Jesu inah tua dinga gah pha, gah tampi tak a gah dinga note kong sehsa, appointed, I appointed you. Za kong piak hi a ci, kong sehsa hi a ci. A lungdam huai mahmah hi. Tua inah Pasian minthan nading. Tua khit takte bang, tua gah pha i gahna pen ka lai lim khawng a suai leng hoih takin cia man khawng zai a, Facebook khawng a tena hoih tak ei cih ciang bek ding hi lo inah bang, nek ding hi mawk hi tua a gah pen. Amen. Ei bang sushi zial ci leng, kei bang ka sushi hoih lo khawng cici om in a hianga hoih a sa zong om veve maw. Hoih a sa ten bang ci hiam ci leh, ka lai, na sushi hoih lua. Nek din pam mai, man zai in a kem leng hoih. Nek din pam mai, hong ci tampi tak om ei ve. Ka zuau lo ei maw tua pen. Hoih sa lua amah, khat guak khawng bel hoih loin tampi tak ih tak cianga a khala tawh hoih ngeingai e maw, party tray khawng tawh ih cianga hong etlawm mahmah. Tua pen ka lai, ei pau leh pachi hi lian ei hi pen hoih lua ei, man zaih nei cina. Nek dinga la din zong pam mai ci. Eng tua a hoihna bek pen a kimanna om lo e maw. Sushi hoih, ka lai, na sushi hoih lo mahmah ei cin, hong lei kei leh tuang phatna uh zong a khiatna om pha lo e maw ei a dinga. Galkap sai bang ka sep lai uh a pawlkhat ten en phei in, ii, cina lau in tai liang ei ve. Tuate cia kei ka heh suak e. Hei, hong pai, hong pai o. Bang gen khem cih leh, lauhuai lo. Sushi in nang hong pet lo ding, nang amah pet ding. Ka thuhilh nai ve Mangkangte maw. Sushi in nang pet lo ding, nang amah pet ding. Lauhuai dek lo. Ei ziau lel. Mana. Amau zong i heh suak e. Ei i nuntakna i sep hi mawk eh cianga. Pawlkhat bang kih lua kisai ci, hi cia. Tai phei cia, hong pai, hong pai. Sushi in nang pet lo ding, nang amah pet ding, lauhuai dek lo ci lai. Ok, ok, ci. Tel lian e maw. Ka gen nopna bang hiam cih leh, tua lenggah a gah pha pen hoih lo mahmah inah, dena a tunga a limiat dana etet ding ciang hi lel, hi dek lo hi ve. I nek ding hi mawk hi ve. Gilkialte a gilvah nading. Pawlkhat ten lenggah tui a bawl om ding, pawlkhat ten lenggah zu a bawl zong om ding maw. Ahi na. Ei bawl dandan hong suak ding a, tua pen dawn theih zong hi ding, nek theih zong hi ding. Tua dinga mite nek theih dinga Pasian hong deihna nei mawk. Tua ahih manin tua pen a thupi penpen bang hanga gah pha ding, bang hanga Pasian a gah dinga hong sehkhol hiam? A Pa minthan nading bek hi lo inah, tua pen mite nuntakna a piangsak ding, mite gilvah laivahna a piangsak ding, mite dangtak a phasak ding. Tua gah phatna a deih hi cinah gen nuam hiam? Tua teng tomet kik le hanginah na mangngilh man uh le cia hiah khat beng gual pha kai ve. Nambat khatna, gah i gah theih nadinah kizopna nambat khatna thupi penpen hi. Kizop lo inah gah kigah thei lo. Nambat nihna takte lenggui hiang nam li cinah, nambat khatna a kizop sam hanga a gah lo zong om lai e. A hiang a gah lote zong i gah theih nadinah Topa in hong puah hong zun hi. Nihna, gah tei sam a hiang tam gah zo lo, tuate zong i tam gah nading mah Topa in hong zun leuleu hi. Nambat thumna, gah tamzaw gah. Tua nangawn pen a tamzaw a i gah semsem theih nadinah hong zun toto lai. Tua pen bang, tua dinga ama hong bawl, hong sehkholhsa. Tua cianga ama hong sehna banga i om kei le bang ci, i za kia hi mawk ei ve. Ambassador Appointed khat va pai in ah na sem thei kei le a tawpna tak ciangah ama appointed a, nang kong muan dan bang kei ci, tua teng tua teng sem dia kong sawl hi ven. Muan bang kei ci, hong ciah kik ko cin kitawpsak ahi ve. Tua pen hong sehna, hong lametna banga na sem thei lo. Hong lametna banga i gah loh takteh i za kia hi mawk ahi ve. Dena i gen nambat khatna pen khatvei tawm cilik gen kik ni nah. Gah gah lo, a gah lote kisattan in meikhuk ah kikhul i cih pen pawlkhatte nah gupkhiatna tanna in ngaihsun in ah, hih la tawmcik ka gen nop ah doctrine dan tawh kisai in ah. Hih lai mun santakah Topa Jesu in kei tawh kizom in ah a gah lote cih ciah amah tawh a kizom khin khat pen bel hell khuk tung thei ding hiam cih na ngaihsun leu cin. Amah tawh kizom khin a gah sam lo hanga ama tung pana a meng hi mawk ahih ciah ama tanu tapate kisuak khin cihna hi mawk ahi ve. Tak ciangah i Lai Siangtho dangte en le hangin ah Jesu Khazih a um mite i lot ngah mahmah Johan a lian 3 a neu 16 hi-in ah a nuai-ah 17, 18 en le hangin ah a tapa a um mi khempeuh kisia lo a, a cih takteh kisia lo ei pau in cin ah, mawhsakna om nawn lo hi ci maw. Mawhsakna om nawn lo, a um khempeuh mawhsakna om nawn lo, condemnation a cih mawhsakna khat zong om lo hi ci. Tak ciangin ah Johan mah i gen hi-in ah a lian 28 hiam khat ah ka khut sunga omte kuamah in ah hong sutkhia zo lo ding hi ci. Tak ciangah ahi lian bek ngaihsun lian le hang zong, meikhuk a kipai mawk ahih takteh gupna kitan thei mah ven taw cih khat om thei ding e. Ahi hang a dang geh en tak le a Johan i laigelhte mah en kik le hang ka khut sungah a omte ka Pa'n kem zo ding hi ci. Tua hi tak ciangah en gupkhiatna kitan thei ding cih i up theihna bang om hiam cih leh Pasian kammal tungah kinga lo in ah mi tungah kinga hi ve. Hih nu hih pa pen biakinn a paite zong nasia mahmah ve aw. Worship khawng zong nasia ve aw, sumpi zong pia zo ve aw, kikhop zong hahkat ve aw ci-in, ahi hanga a tawpna tak ciangah amah hong pukin puksuak, a laisai, a gupna tan kik ei ci ve. Tua bel nang muhna hi ve. Lai Siangtho in ci lo hi ve. Bang hanga en ci thei a, gupna tan ci thei hiam cih leh, a gupna a ngah le a ngah loh pen tua tuuno laibupi sungah kigelh ci ven maw. Tua en va en to zenzen lo hi ci a, tel lo hi ve. Na kigelh khol lo hi kha dei ve taktak a. Telsiamna. Na kigelh kha khol lo ahih tak cianga Jesu Khazih Gumpa le Honpa a sang mite pen tawntung tuuno minkhumna laibupi sungah min kiciamteh hi ci ven maw. Tua a kiciaptehna la en va en to lo pi a pen ama gamtatnate en ei upmawh tawh ka lai hi. Pasian um tang mai i cih khat pen puk in a puksuak tak cianga, ai, gupna kitan thei ei ci en ama tungah koih mawk hi ve. Ahi hang Pasian kammal in a ci lo. Tua pen i cih theihna pen a vantunga minkhumna laibupi sungah a va kigelh mu ding in a takte a kiphiat kik khawng mu leng bel kici thei e. Tua la va mu lo ih tak cianga ama nuntakna tungtawna en i khensat hi mawk in a, ahi hang Lai Siangtho dangte in a ka khut sungah om kuaman hong lakkhiatsak zawh lo ding hi ci sitset. Takte a um mite maw, kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading cih hi khatvei sim vet lai dih ni. I theih mahmah hi in a, a lian 3 a neu 16 i theih ci ni, 17na ah simsuk leng. Pasian in leitungah a Tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin hong paisak hi loin leitung mite honkhia dingin a hong paisak hi zaw hi ci. 18na, amah a um mite in mawhsak thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun um lo uh ahih manin mawhsak thukhenna a thuak khinta uh ahi. Pen mawhsak thukhenna, mawhsak i cih pen condemn, condemnation. Khanglui pau a, khanglui lai galkap tumten a uniform uh a siat tak cianga kandam ci ve. Kandam a khiatna pen a uniform, a galkap uniform sia lua ahih cianga a sia ahih nak leh va pai leh a siaten sia mai a cih leh a thak thok thei ve. Tua pen kandam. Kan dam a cih pen Mangpau hi inah, condemn a cih pen, condemn cih dan khawng a pau khat hi kha dei ve. Tua pen amau ei pau a zak tak ciangah ei pau na kan dam cia piang ei ve. Tua pen mawhsakna a kipai dia, kizang nawn lo dia, bangmah a kiman nam nawn lo a, a kheng ei ve, puan lui le puan thak. Tua pen kan dam kici ve, condemn a cihna ve. Tua pen hong mawhsak, condemn. Tua pen a um mite in mawhsakna kan damna ngah nawn lo ding hi a ci ve. Tua ciah kitel sitset. Tua ahih manah hih lai mun santakah Pasian inah ei pen i gah lohnate pana i gah nadinga hong puahphatna hi zaw hi ci-inah tuni inah telsiam, a telsiam ciatin Topan thupha hong pia hen. Tua ahih maninah dena i gen bangmah inah hih teng pen Topa Jesu inah i gah phat nading a deihna hong gen hi inah, i muh theih nadinga lenggui le lenggah tawh hong gen hi inah, Lai Siangtho dangte en le hang inah Kha Siangtho gah i cihte pen zong hih dan mah tawh hong kibang to inah, gah tuaktuak, gah pha tuaktuak hi inah, tuate en ding hi hang. Hih pen limci na sa uh hia, thupi na sa uh hia? Hih dan lian ding hi a ci teng khut hong lam sin ua le. Gah nuam lo maw le? Bang hang ei tam maw? Kei bang limci sa mahmah pia lit le. Ka sushi bawl dan a man zaihzaih dia hoihte pawl le a hoih dan maw? Inah nunga ka study na le Kha Siangtho gah, tua ka study na lenggah pen ka et tak cianga a kibang sitset, tua a kibang sitset na om lai inah, Manglai-ah type suk inah Google khawng en le zong Kha Siangtho gahte, the fruits of the Spirit a ci tampi tak mah om e. A hiang i Lai Siangthote sim ngiat le hang inah Manglai lianah Kha Siangtho gah kici inah a te om lo hi ve. Tua ahih tak cianga bang hanga hih zong gah zihziah napi in bang hanga pakta lo hi ding hiam cih. Kei bang pen i Khristian nuntakna hih dana ngaihsun kei ve. Hih dana maw, a tuamtuam gah ngeingai maw. Kung khat tungah a tuamtuam gah ngeingai hi ve. Tua tawh kibangsa e maw. Limci mahmah, duhhuai mahmah. Pawlkhat bang a gah loh nangawn a gei a om lai ve, na nuai khawng a mai khawng maw. Mai bel singkung tua gah ngei sam lo i cia maw. Hih dan tawh kibang hi ve i Khristian nuntakna. Kung khat tungah tampi gah ngeingai mawkmawk hi ve. Tua ahih tak cianga the fruit of the Spirit, Kha Siangtho gahte cih bang lo, Kha Siangtho gah cih bek om hi ve. Hih pen lengmaw hi ngel in ci, orange. Orange in hih tungah lenggah a gahna, gah lo, lenggah gah lo, orange bek gah. Hih pen bang hi leuleu? Apple. Apple kung tungah orange gah lo leuleu. A den lai ni. Lenggah. Hih zong manzaih dingah hoih mahmah, gah pha lihliah mahmah. Hoih lua. A hianga gah khawm nia nua cih bang lo hi ei uai. Bang hang a hiam cih leh Lai Siangtho inah singkung khempeuh a gah tawh kithei thei hi. Sialtal lingkung panin theigah kilo ngei lo a, lingvom kung panin lenggah kilo ngei lo hi. Amen. Tua ahih tak cianga Kha Siangtho gahte i cih theih lohna bang, Kha Siangtho i cih pen khat hi inah, thumgawm Pasian laka khat hi inah, tua Kha Siangtho pen khat hi inah, ama gah hi inah, Kha Siangtho gah sim lo, Satan gah khawng tawh kigawm khawm nia nua, tua Kha Siangtho kung tungah Satan gahte khawng zong gah nia nua cih bang thei lo ding e. Tua ahih tak ciang Kha Siangtho gah pen Kha Siangtho gah bek mah a gah kul. Orange pen orange bek mah a gah kul. Tua pen ka lungsim hong sukha mahmah hi, ka phawk thak mahmah hi inah. Tua bangmah zong Johan a lian 15-na simsuk leu cinah, gah a cihna khempeuh en le hang inah, ei Lai Siangtho ah zong na en, na limsit kei kik liang in ah. A gah nei hiangte, gah a nei hiangte. Hih lai zong gah a cih pen, fruit a cih pen, Manglai ah a tam cihna om ngei lo. Khat bek mah, singular bek a kigelh hi. Tua in bang hong ensak hiam cih leh, a nam a hong genna hi mawk hi ve. Lenggah gui tungah lenggah bek mah ngah ding. Mangpau dan pan a gen leleng, oranges tam ahi ve, i cih ding hi napi in. Hih lai-ah a fruit ciangah fruits, a gahte kici a gah. Kha Siangtho gah zong, Kha Siangtho bek mah gah ding ah, a pam a Satan a te khawng tawh gah khawm cih bang lo, bang hang, kung khat a cihna hi mawk hi ve. Tua bangma Topa Jesu in a gentehna a kitel mahmah ding hong gen ah, lenggah gui pen zong, lenggah gui bek mah ih cianga sialtal ling khawng gah cih bang thei lo. Lenggah bek mah a gah kul. Tua ih tak cianga a tam genna kigen kha lo hi ci-in ah, tua kician mahmah ka sakna le ka phawk thak mahmah hi. Tua takteh lenggah i cih pen Topa Pasian in ah Israel mite a gentehna tampi tak Lai Siangtho lui sungah om ahi ve. In ah Israel mite pen ama teel tuam in ah hoih taka a gah dinga lo bang lei in ah bawl in ah, a lei khawng bawl hoih taka cing ci hi maw, Isaiah a lian 5. Hoih taka cing in ah hong gah tak cianga limci lo dingin deih taka hong gah ding a sak leh bang hong gah mawk hiam cih leh, gamleng gah hong gah hi ci mawk hi. Gamleng gah gah. Ama lametna bang, innleng gah. Gamleng gah pen kin ne thei lo. Tua ih tak cianga hih lai-ah lenggah hoih gah ding ka lamet laitak in bang hangin gamleng gah hong gah mawk ahi hiam ci-in ah, Pasian in ah Israel mite a lametna, innleng gah gah dinga a lamet kim lai-a gamleng gah hong gah takteh Pasian khasiatna hi in ah, a nuai-ah mite kia dong hi. Hih zahta ka puah ka zun bang ken bang cih nawn ding, bang cih leng hoih hong sa nei uam ci-in ah, Pasian in ah a tam lawhna gen suk ngiat hi, sim suk le. Dena i gen bangmah in ah Topa Jesu in zong eite pen gah hoih gah pha tampi tak a gah dinga hong sehsa, appointed vive hi hang a, i gah loh tak cianga Topa Jesu zong a khasia ding hi maw. Zingsang a lampaina theikung na om zeizai mate, theikung khat na om in a teh khawng hoih lua kisa, amah la gilkial ahih tak cianga a va bang kici ta, a va vil sim pen khum mate, va khum sim khiankhian a, a va pai leh na gah dek lo ahih tak cianga a hehsuan samsiat suk ahi ve. Tua dana hong lamet banga i gah loh takteh kua khasia hiam cih leh hong piangsak Pasian khasia. Bang hang, ama minthan na dia eite hong kipiangsak. Hih lai-ah en le hangin ah, Manglai-ah kei in ah lenggah gui ka hi a, note pen a hiangte na hi uh hi. Kei tawh a omkhawm tawntungte, remain ci maw, in me and I in them. A nih a i omkhop bek cianga, tuni gupna i ngah tak cianga Kha Siangtho i sungah hong ten Pasian i sungah hong om. Ahi hanga a Pasian i sungah hong om pen hih ci tuam ngaihsut leh i mitkha danah, tua i sungah om pen a tuam khatin ngaihsut leng, amah ei sungah hong om, ama sungah zong ei a om ding pen ama sungah ei i om kinken kei leh gah pha, gah tam gah lo. Amah bel ei sungah hong om dan bel om den ci ni. Ahi hanga ama sungah zong ei i om kul den cihna hi ve. I nih tuaka i omkhop tuak le bek gah pha kigah hi. Produce much fruit. Tampi tak gah ding hi ci. Hih lai-ah Galati a lian 5, 22, 23 in ah, Kha Siangtho gah i cihte ci-in ah gelhsuk in ah, hih lai-ah nunga zong i gen hi in ah, NLT version in ah, the Holy Spirit produces the kind of fruit The kind of fruits ci lo. Gahte ci lo, gah bek mah ci, fruits. Fruit. A tungah en leu cin zong a yellow a ka koih tegel fruit tuak kici. Lenggah tampi gah ding a cianga fruits ci lo. Fruit bek mah ci. Bang hang? Lenggah gui pana namdang gah thei lo. Lenggah bek mah gah ding. Kha Siangtho kung panin ci ni. Singkung dana gen hi te. Kha Siangtho kung pana zong a dang gah thei lo. Kha Siangtho gah bek mah gah. A dang gahte gah thei lo cihna hi ve. Amen. Tua tenah bangci, itna, nopsakna ci ni maw? Takte daihna, thuakzawhna, migitna, hoihna, cihtakna, migitna mai ci diam maw? Le self control, ei le ei ki-ukzawhna cihte hi ci. Tuate pen a tam nia nua hi loinah khat sunga om gahte, gah khat sunga om a nam tuamtuamte hi cinah thei ding hiang. Ka gen nop penpen inah bang hiam cihleh, gah khat, kung khatah gah tuamtuam gah thei lo. Tuninah i kung tungah khatvei le lenggah gah zel, khatvei le sahawk gah zel, khatvei le tangkha gah zel. Mate, a tuamtuam gah nia nua cih bang om thei lo. Jesuh Khazih gui tungah lenggah bek gah thei. Kha Siangtho tungah Kha Siangtho gah bek mah gah thei hi. Topan a telsiam ciat din le a nuntakpih ciat din thupha hong pia hen. Lenggah hoih a gah dinga ka lamet laitakin bang hangin gam lenggah na gah mawk hiam? Ahi zongin tuninah i gah kei phial zong, i gah kei zong, tawmcik bek i gah zonginah Topanah tampi a gah dingah hong sehsa ahi zah khata Topan hong bawlpha nuam hi den. Amen. Tua hong bawlphat ding ei i kizawhnak a i utnak le Topan a gahpha dinga man hong siam hong puah den ding hi. Tua pen i thalak nading hi kawm hi. Tuninah gahpha tampi tak gah a, mite dinga gilvah laivahna i suah nading, mite dinga lungdamna i suah nading, mite dinga nuntakna i suah nadinginah Topan a thute thupha hong piaksak ta hen. Worship teng pai henla, tawpna la a deih penpen khat uh hong teel henla, tua sa inah thupha piakna tawh i hunte zo ni.